Kapre constituency ke apia lamlo CM constituency ar lo long anta PMY Jahemso kitang tedo second stall menatangka en eramat pang samripu alam ki keklang Bithung reng thama MSC constituency ar lo hanthora rong along second stall menatangka withdraw dera phita PMY Jahemso ke kim patang pi pedara jok hem photum pen kaning ri hangjo middleman horen rong pilapen Robinson rong hangatum ame thangale aphan claim chok West Karbiang long dongka mukam Bithung reng thama MSC constituency angkang hantoring tia rong lapen hantor terona rong along rongkhang development block pen kipipon PMY Jahemso humpho truck so say ahemso second stall menatangka withdraw era phisetami contractor ka chakrong atum patang pipedera jok hemso kelongvek abang phia tuma phan paning rikrung krang lo lapen ningduk chipipon Bangso PMY Jahemso pining anke ningkan isi so selo Bonsitami patang pi thektheda jok manghu prong se dokoklo lapen I hem kilong dun amen mate beneficiaries amen laki kareng hansepi Regina Kropi Sika hansepi lason humpho trok I hem kitang pon pe dok piklang Bangso PMY Jahemso contractor mate middleman amen laki horen rong pilapen Robinson rong hangatum hen lopusi nang thandun Lapen halapu beneficiaries mate ahemso kilong don abang pu bang phia tumpen phirangke karjo hot nang ka chathan don ateng pulote bangso PMY Jahemso nang ki pilake pining pen ningkan isi so selo bonsetame pini arni anta nang chehumri reke ame thang jong junga letong chen rong ma puta jong dami lapen ke nilitum le contractor aphan pudam pusita nang patang pipo pupo sita non anta nang claim pi perek abangki mang humimi an pinlo pusi chathan lasi un an kerapen bang so hemso nang patang pidap prang tha pusi middleman contractor tuma phan chuning ri padopon non ke hemar losi han akhiti si claim nang ronglo athe nilitum ke boider atum ke thangta chubi thekthedat loke lapen isi mang humimi alama bangki VDC chairman BDO JE Gram Sabha ka tum ko sonsi ahem kikim tangte pinle tangka pabidro long lokma labangki manghume me binong Regina Kropi pu lapen la bang sorong bang ke anthorong ronorong a constituency ke Bithung la nang litum la bang so ahem ke long dun ningkan ko ando pola ningkan isi bag dukai pu wa la bang so hem hedi lapen nang litum la bang so hem ko installment si ka olai tang lo la bang pachini ma batahini lo contractor amen ke chini ma Robinson rong hang di Kuma men si kilong lon desu. nilimen Nalimen kente. Regina Kropi tenali la bang so hem na patang pipedet apu thake piloku ponang hin pen ke nang patang pinong populo nili pu bangke cupudam ulo ama nang patang pi pu bom lon dana antang patang pi pi dalam lo yo la son thang si la bang so rong long ke tang te la boson dolang ma don thom bag dolang bo don thom pli bag dolang la habal an Kan cuti lapen arong bang ke arong mangke pangatheng jero ladak la bang so ahem nang kipi ningkan ko ando pola la so hem lo so hem ha ning kan si so si chat bu ningkan si so se chot lo ke di lapen nang litum la bang so hem kikim aphan pura contractor tangka batai ka ana ka olai tang lada kene aprang habar hod ipong lo ampar phobar ipong lo poisa olai alo di pula ka olai lo ke di phobar tang ka to ulai lo ladak ahem amen ke nang li lo ke di beneficiaries amen ke kali pinto ba pinso bang si beneficiaries lo ke di sita poisa bai batahini ulai alo ke di ulai lo te nang li ko solo bu pola so ahem ke tang te da puthak bang nang si patang nang po patang lek nang po contractor la ahem nang ki ma bang amen tachini ma ahem ma kim bang ha kontraktor ha lake horan nong pi si ke claim lo ke di Narastorni. amune ke ro si pilon te nang tum hanai pupu ke la panang patang pipo putong nai tuma mate patang te lo putong nai nong patang pi po patang ni ha patang ti det pulut te
mo nang li pen ni li lo ake se do po pos na pu ha Sita menon antara patang pipe. na adang patang pipe Dongkamukam Stadium alongke Kalanabang Abedera Jok Pangram Susi Nampi Pamandet Kalanabang Dosonte Kuan Kilang Aliralon Kidoji. Karbi Anglong arlo nihang ni jang satami Karbi Anglong Autonomous Council pen kitik pon Karbi Anglong satami obikimia tumaphan sports ahin ke pareng dong thek chia phan sports complex kimpilo. Bonsitami West Karbi Anglong Dongkamu Kamarong Sophia Long Karbi Anglong Autonomous Council pen Waisong Stadium Kim Patang Ponlo. Lapen pinang anamulog atum lapen sports ahin ning kahang pik atum ning karong pik asonsi thekpon longlo. Lapen kilang pensitami ning kang samda pasonsi dolo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kimpitan aphisitami Dongkamukam Waisong Stadium Committee atum pangthir thesi Pangram Susi Bikok Kupiapo. Ahem Kim Cry amat non piniar ni anta thang akam parang vedet. Lapuson apora hut ni jang Karbi Anglong alo Dongkamukam arong Sophia long satami kang thirvet arong Sophia Lapen Stadium Kim Tan pen kilang Aliralon dopik. Sitami Labangso Stadium ke pangthirabang pabedera jok non ke Pangram Su amat thang akam parang vedet binonglo. Isi di porong Sophia pen thang kaching barawepin Labangso Stadium pang thirvet asonti kijoy kilang lapen sports kacharli atum sitami doji non ke apora hut paturbong apor kalilote Pangram Su Labangso Stadium pang thirvet asonti kilang abolon dopik hangjang ji pusi raratum pen ning Japon pusi phirangki pen bierta longpong.